Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sobat YouTuber. Nah, kali ini ramuan herbal apa namanya? Channel ramuan herbal akan membahas tentang daun pegagan ya, kalau bahasa Indonesianya, kalau bahasa Acehnya daun pegaga. Kawan, ini yang namanya daun pegagan ya, yang banyak manfaatnya, khasiatnya banyak sekali manfaatnya. Di antaranya khasiat dengan daun ini yaitu bisa mengobati hipertensi ya, ambien, demam, melancarkan air seni, campak, batuk berdarah, batuk kering, ya, sakit kepala, sampai bisa nafsu makan ya. Nah, pada kali ini akan membahas satu penyakit, mengobati satu penyakit yang kita pilih di sini, batuk kering ya. Nah, bagaimana cara pengobatannya nanti, cara membuat obatnya, kalian ikuti seterusnya ya. Nah, selanjutnya kita akan membuat bagaimana cara membuat ramuan herbalnya untuk batuk kering ya, daun pegagannya ya. Pertama sekali ini daunnya, sediakan daun pegagan. Pegagan itu satu genggam ya. Ini dicuci dulu. Ini sudah saya cuci sampai bersih ya. Habis itu dimasukkan air secukupnya dulu. Masukkan air. Diremas-remas. Ini diremas-remas sampai keluar air dari daun ini ya. Ini tentu saja tangannya sudah bersih ya. Kalian juga harus bersih dengannya ya. Masukkan air lagi ya. Pokoknya harus benar-benar keluar airnya ya. Baru setelah itu nanti disaring, baru diminum. Ini beda penyakitnya, beda cara buatnya ya, takarannya beda. Ada yang untuk penyakit lain seperti untuk lambung bisa juga ya, untuk melancarkan air seni dari kan bisa juga. Beda penyakit, beda cara pembuatannya ya. Oke, mudah-mudahan dengan izin Allah bisa sembuh yang mengalami batuk kering ya. Karena pada kesempatan ini kita buat obatnya untuk batuk kering aja dulu ya. Ini daun pegagan ini biasanya digunakan pula waktu, kalau di Aceh, waktu puasa ini ramai orang beli karena banyak manfaatnya ya, baik untuk tubuh ya. Karena kan waktu puasa banyak menguras energi ya, karena berpuasa. Tambah air lagi. Sudah cukup ya. Mudah-mudahan yang mengalami batuk kering yang nggak mau sembuh ya, bisa sembuh karena dengan meminumnya, dengan izin Allah, minum air pegagan ini bisa sembuh ya. Amin ya rabbal alamin ya. Oke, saya rasa ini sudah ya. Oke, habis itu
Habis itu ambil air ini disaring. Nah, bismillah. Oke. Nah, oke, inilah hasil dari air masan daun pegagannya ya. Ini ya. Oke. Insyaallah dengan meminum ini setiap pagi sampai beberapa hari ya. Insyaallah dengan izin Allah akan sembuh batuk keringnya. Ya. Oke, cukup sekian video hari ini tentang pengobatan batuk kering ya. Jangan lupa subscribe dan like subscribe supaya channel ini maju ya. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.